guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, seperti biasa kita nongkrong di bengkel dan udah kelar beresin velg, nyempurnain kan, dari kemarin belum kelar, ini baru kelar. Waktunya balik. Mas, duluan ya. Mas, duluan mas. Duluan sih. Suun ya. Balik sih, ngulon. Aku duluan. Siap. Pak Eko, lama-lamain ya. Lama-lamain. Oh iya. Oke, kita balik dan pelek udah sempurna muternya. Aduh, memang perjuangan sih pakai pelek BRT ini. Dari mulai kita ngebubut sampai pasang yang pas itu gila, perjuangan banget. Besok gua review ya. Kalau santai gua review besok. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Oh iya, tas itu tus tinggalan. Aduh, perlengkapan. Itu kamus. Lagi barang PCR-nya Kamus. Jadi dia dapat ban baru dari gua. Oh, bukan ban baru, maksudnya ban baru dilepas dari motor gua. Karena gua ganti ban Fasti itu dan Fasti Pro untuk depan. Jadi bannya dimanfaatin buat si Kamus. Aduh. Kita gasnya agak santaian ini. Ini sih udah track lurus ya. Visir. Aduh. Gua mau beli visir, larinya nanggung. Kita kintilin si Piser ya kan, ayolah kasih perlawanan Pisernya. Oke, masih agak padat ini jalanannya masih padat. Kalau mau free sih, mau senggang, free, bebas. Agak maleman. Wow. Main mundur aja dia. Nah, ini ada racking nih. Wow. Mari kita sambit. Wow. Oh, dia naiknya.
bensin dulu ntar. Oh, bensin gua habis ternyata. Memang kalau buat gas-gasan pasti udah boros banget sih ini motor. Ini udah gue resin. Jadi kita isi bensin dulu ini. Jadi kita isi bensin dulu karena kehabisan bensin. Tapi ngomong-ngomong ada duit nggak? Ada. Bensin gua habis cuy. Mamut. Oke, kehabisan bensin jadi harus beli nih. Mas, 30 ya? Pertalite aja. 30. Yuk. Oke. Cep, makasih mas. Bensin gua habis. Apa? Oh iya. Lagi enak-enak ngebut, bensin kehabisan. Karena indikator bensin emang lagi error. Kenapa goyang? Kenapa ban depannya goyang ya? Gila, ban depan gue goyang kenapa ya? Wah, ada yang nggak beres ini motor. Waduh, kenapa ini motor gue lagi? Ya Allah, PR-nya. Ada tanah tadi, hampir pleset.
Tak akan kubiarkan biserinya menyalip. No, bisernya no ngebut. Aduh. Mari kita goyangkan. Tapi truk lurus ini sok depan gua agak goyang-goyang gimana gitu. Kayaknya memang sepertinya perlu dicek lagi besok. Ayo lewat cuy, lewat kalem. Biar nggak dikejar sama Revo Koperasi kita tuh larinya agak kencang-kencang dikit. Rasanya plong ya. Aduh, udah keluar tapi nggak tahu kenapa ini shock, kenapa RPM tinggi itu. Tuh, gua ada lawan enak dah. Ada teman satu peringkat, satu kelas lah. Kita ikutin dia. Aduh, ngeri sedap. Gua nggak tahu ini bocah tiba-tiba nyampe Bele Paiko dan dia dari Mencong. Gua lepas. Sok gua depan kalau top speed lagi kenceng ya lo. Belakang. Hah? Belakang apa depan sih? Lari gua lihat. Ular lu. Iya kan? Apanya ya? Bos-bosan apa kalau RPM tinggi gitu? Makanya gua kendorin tadi. Apanya ya? Aja tuh bos-bosan sama kelakarnya. Iya. Itu kan pakai bawaannya. Nggak ada bawaannya cuy. Itu yang harian aja.
tadi? Nggak tahu deh. Kalau mau pasangan tinggal lu bubut kan? Paling gitu dites lagi. Pak Rian. Oke, bentar lagi sampai. Gak ada 10 menit atau 15 menit ya? Cepet banget. Tadi sisa durasinya sekitar 30 sampai 35 menit sih. Dan baterai kosong. Lo lurus. Gua kiri. Lu mana? Lu kanan ya udah, siap. Gue nunggu si Kang Mus dulu. Yang naik Fish Air ketinggalan di belakang dia. Nah ini nih bocahnya ini nih. Lu besok apa pulang? Hah? Iya gue mau pulang. Udah besoknya gua ketemu di Daniel dah. Kenapa nggak sekarang aja lu istirahat, baliknya besok? Aduh gua mager banget gua balik besok. Ya enggak lah, daripada lu besok balik lagi ke Kodanil, bolak-balik. Hah? Dekat. Berarti lu mau balik nih? Tapi ada 20.000 kalau ya. 20 be. Kayak Kan Kodanil gampang, kalau Kodanil mah masih daerah Pamulang, gua tahu kayak tempatnya. tadi kembaliannya kemana ya? Oh ini nih, ada deh. Gua tinggal boceng-bocengnya tadi buat beli rokok gua. Tara. Alhamdulillahirabbil alamin. Rezeki anak soleh. Iya deh. Ya besok ya. Siap. Kabarin lo, jangan gabung kan. Iya, siap. Makasih banyak ceritanya. Iya, sama-sama. Ternyata bensinnya kehabisan. Hati-hati kalau udah sampai rumah kabarin ya. Ya. Assalamualaikum. Ya. Oke, untung tadi gua ngisinya 30.000, jadi masih ada sisa 20.000 buat temen gue, ternyata kehabisan bensin. Kasihan dia lagi nggak ada kerjaan. Jadi buat teman-teman kalau ada lowongan kerjaan info ya, tulis di kolom komentar, barangkali cocok di teman saya. Amin. Oke ya, gua rasa vlognya sampai di sini nih. Aduh, gua nggak ngelanjutin sampai ke depan rumah. Suka begitu tuh, suka begitu.
mau close suka ada yang manasin. Gue paling gak suka kayak gitu. Jadi seenggaknya gue ngegas baru reda. Oke. Jadi bakal gue close nih ya. Gue close videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, satu lagi, jangan lupa subscribe, like, dan share ya ke teman-teman. Semoga kalian sehat selalu dan